MMA en ars emgana kemisk. Autre devo a revezadegu MMA. Aben mis gongolo e vo lezen e kaed en MMA, Mixed Martial Arts, e France gant ministreris ar sportou. Gour feuls e live d'an obererez se gant ez isprizerien a balamour d'an diwer a reolennou en e zerou a deskeud en em gant gwe en ur gaouet. Neus ars emgana e bet dirisk hag ar sport se zo em droet a respond ar blestrerien. Neus bet marvet nemet daouzen gant an diskibles a baouet daouzek voa anek e kalz e kinver ar sportou all. Fiziet e bet an MMA gant ar stad hall e kevread ar box saouz FFBA e pader bloa. Reolennou striskenan. Evit termena a risklou ez eus ur bern reolennou e kinver teknikou emgant. Difenede ouz ar blestrerien rai taoulioù hag a c'halfe gloazat diremet. Taoulioù va ar c'hilpen, a livengein, an daoulagat. Ber e padelez un emgant. Trip e bem krogat 5 minuten gant ur minuten ean e trezo. Redet ar sportourien gortoz eiz deiz varnugen e tre daou emgant. Un eul mezegel striz zo gour lakaet a raok a goude pep emgant. Da eul ar bruda a c'hant da gaout. Bet e oa 1500 den gevezadek a oa bet aouzet cirque d'hiver e Paris e daouvil pemzek. Diskouezet e oa bet neue ar vesterien evit ar sport-se. A c'hant braz a c'haller dastum. Gant gwerzh antikedou ar gwirioù skinia an eil produioù hag an tourista sport e c'hounez ker New York 100 million a zolarou bep eilboa gant an UFC, Ultimate Fighting Championship, aouzet gant ar c'hevre micherel amerikan. An ade ne vo ket ken archantus e France hag eno. Kouskoude ne vo ket dister ken ebet. Hag en amzer da zon. Ken derc'hel a raio an dileuriadur d'an FFBA betek daouvil pevar varnugen a raok sevel ur c'hevre MMA, emren, gwez da evesad var ar zurente a da aouza mad a revezadegou. Stumar gelenerien a kroui un diplom stad a vo laket da bal evit ober un dibab etre an dud Sirius hag a real. A pas safet a du gant ar sportse pe a enep. Dinerus e sternia a nean rak peur liesa eve effet du sort evit parad ouz an emgant ou kuz.